To tangte non het jong social media along labangso alam keklang, la non dobom KSA Inglongpho amephu lapen kongchunbang lapen abarim atum chelangsi hala Mahamaya constituency pen kethurdunji mate halabangso along karjapdunji abangphu Bireswar Hanse aphansi ticket pinangji pu CEM Tuliram Ronghang aphan chetongdamsi nanglitum ticket hangpinang pu labangso alam ko-an ahok iklo ne? Aphrangsi non het jong social media along ne thek theklonglang, pamusi theklonglang. KSA pensi Bireswar Hanse aphan ticket kehangpidam pu kepost theklong. Lasi KSA pen ke isi National Party aphan ticket kehangpidamji ajakong ta ave. Lapen neli kechini ateng ke ticket kepiji ajakong ta bang hala state BJP president mate bang National Party Central atum president halatumsi bang piji. Itum ke la student organization atum pen ke kehangpidamji ajakong ta ave, ma kepiji ajakong ta ave. Muthe CEM sir along kedam nangkok abang ke lalo. Itum ex atum abang aplang klem rapet dam rapet lapen alangliphan kachingki kachethanji alam doplo, dak dunlo. Dak dun pen chingki chethanlo. Chingki chethan ahut lahai dam pini penang pasui pasui adu thek, do ta thek bunelo ta, CEM along paridam pensi ticket kehangpidam, mane officially si kehangpidam pu lahai alam thang ta ave. Athe nelitum ke ticket kepiji ajakong ta ave. Lasi komane post it potame hala kepost aphan abang nelitum arju nangkokpo. Athe hala kepost det abang tame kopi pusi halaso kepost ma abang kachini kenangsot. Athe CEM ke inut labangso Autonomous Council along ajakong kethenei abang lo. Lasi halabangso ajakong kethenei along itum kepaledam lapen mate hala ex atum pen kedam rapet amatsi ticket kehang pakoilok abang chokdetji. Lasi ticket kehangdam pulotangte Autonomous Council a CEM along le kehangdam nangji kali. Ticket kehangdam pulotangte alangtum ha nane state president a BJP along tame ha nane central BJP a president halatumsi hangdam nangji. Lasi lake baseless lake, lasi social media along komane post putame labang ke, kepost abang ke a-ot kave pusi ningjeji. Tangte labangso aputhak non labangso alam keklang inglonglo ke nanglitum la KSA Inglongpho atum BJP along tong cherapdun ason tong do-ik ma, labangso alam keklang inglonglo aputhak pi pusi? KSA Inglongpho atum BJP along kacherapdun puke nangli kopi kematha pen nangkarjune. Labang ke KSA Inglongpho atum BJP pensi kam keklem rapji. KSA Inglongpho atum BJP nangketoidunsi klemji. Pu halabangso alam ichet ta ave. Nelitum ke kecheng pen non an tame aphrang tame isi student mate isi neutral organization si ka-maintain.